Kalau kita belikan motor untuk anak kita memakai yang tidak rasa syukur, dia pakai dengan cara ugal-ugalan, ya kan? Bagaimana perasaan kita? Ya kan? Maka perasaan kita merasa kecewa karena sifat manusiawi. Tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak memiliki sifat kecewa. Yang memiliki sifat kecewa ini hanyalah manusia saja. Maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita ni masih banyak lalainya, masih banyak kekurangannya, tetapi Allah Subhanahu wa taala masih memilih kita, masih memberi kesempatan kepada kita untuk memperbaiki daripada waktu-waktu yang dah terlewat. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita masih ada beberapa hari lagi, ya kan? Ini baru hari yang kedua, memasuki hari yang ketiga. Maka kita masih ada waktu untuk memperbaiki daripada waktu-waktu, untuk memperbaiki amalan-amalan, ya kan? Untuk memperbaiki daripada kebiasaan-kebiasaan kita yang hari-hari, supaya nanti setelah kita pulang daripada keluar ini 10 hari ini ada kesan, supaya kita keluar ini ada kesan nanti pulangnya. Karena apa? Karena di waktu hari-hari yang ini kita tawajukan, ya kan, waktu-waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kita gunakan sebaik-baiknya. Bagaimana yang udah diputuskan dalam program-program kita, ya kan? Maka kita tawajukan lagi program-program. Ini kesempatan kita karena kita sudah mengorbankan masa kita 10 hari, meninggalkan rumah, meninggalkan pekerjaan, meninggalkan anak. Masya Allah. Kalau kita masih di rumah, ya kan? Kalau kita di rumah kita ada kesibukan, mana anak kita, ya kan? Mana pekerjaan rumah kita. Tetapi kita sedang keluar ini, maka kesempatan kita untuk memanfaatkan waktu-waktu yang Allah Subhanahu wa taala beri kemudahan ini. Maka waktu-waktu ini kita sangat berharga. Jangan sampai waktu-waktu kita yang dah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ini kita gunakan dengan sia-sia. Jadi tetapkan waktu taklimnya. Seandainya waktu taklim jam 9, jam berapa baru? Jam 9. Sebelum taklim itu kita dah siap-siap, masya-Allah, ya kan? Sebelum taklim kita siap-siap. Baca taklim juga dengan sungguh-sungguh lagi. Yang bacanya betul-betul bacanya, jangan sambil main-main, ya kan? Yang mendengarkannya dengan sungguh-sungguh, jangan sambil berbicara. Membawa sifat-sifat taklim, ya kan? Duduk iftiras, memakai wudu, memakai wangi-wangian, ya kan? Hadirkan perasaan takzim wal ikhtiram dan memuliakan apa yang didengarkan, karena yang didengarkan ini adalah nur sabda Allah dan sabdaan baginda Nabi Muhammad SAW. Seolah-olah kita duduk mendengarkan nasihat langsung kepada Nabi. Kita duduk langsung mendengarkan nasihat daripada Allah. Karena ini nur dari taklim ini akan merubah daripada keimanan kita, menambah kenasihat kita, menambah kesemangatan kita untuk mengamalkan. Tetapi apabila kita duduk dalam taklim, ya kan, tapi pikiran kita kemana-mana, ya kan, kita tidak menunaikan daripada adab-adab taklim, maka kita hanya duduk saja, maka nur tidak akan masuk ke dalam hati kita. Maka kita tidak akan ada kekuatan untuk mengamalkannya. Makanya nanti banyak orang, ya kan, duduk dalam majlis taklim tetapi tidak mendapatkan ilmunya. Karena apa? Karena dia tidak ada perasaan takzim dalam taklim tadi. Mendengarkan nur Nabi, mendengarkan sabdaan, mendengarkan firman Allah dan sabda Nabi, dia hanya biasa-biasa saja. Kenapa? Karena dia tidak memiliki sifat takzim. Ya kan? Kita harus memiliki sifat takzim daripada amalan-amalan agama ini. Karena dalam amalan-amalan agama ini semuanya dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangankan amal agama, amal-amalan yang lain pun dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita memiliki sifat takzim, bahwa amalan-amalan yang sudah ditetapkan waktunya kita harus memenuhi dengan perasaan bahwa ini amalan yang besar, ya kan? Amalan yang agung. Maka kita harus memiliki sifat ini. Kalau kita tidak ada memiliki sifat ini, maka kita acuh tak acuh saja, cuek-cuek saja. Kenapa? Karena kita tidak ada memiliki sifat takzim. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, inilah kita untuk bagaimana kita untuk memanfaatkan waktu yang Allah Subhanahu wa taala berikan ini. Bagaimana kita jaga, ya kan, hubungan baik kita, menjaga hubungan sesama saudara-saudara kita dalam satu jamaah ini. Kita pandang semua kebaikannya, ya kan? Kita pandang semua kebaikan, jangan pandang kejelekan. Karena kejelekan ini yang Allah Subhanahu wa taala tampakkan itu adalah bukan kejelekan dia,
tetapi kejelekan kita yang Allah Subhanahu wa taala tampakkan kepada diri dia. Maksud daripada Allah Subhanahu wa taala tampakkan keburukan itu adalah untuk koreksi diri kita, untuk kita yang merubah supaya kita jangan berbuat buruk seperti dia. Inilah hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hakikatnya Allah Subhanahu wa taala tampakkan keburukan orang lain itu adalah sebenarnya keburukan kita yang mesti kita perbaiki daripada keburukan itu. Bukan kita membicarakan keburukan orang, melihat daripada keburukan orang, tetapi keburukan itu adalah untuk perbaikan daripada kita supaya kita tidak mencontohi daripada perbuatan buruk tadi. Kita pandang kebaikannya, kita pandang kebaikan, jangan pandang keburukan. Jangan bicara yang banyak, jangan banyak berbicara yang sia-sia. Karena berbicara yang sia-sia ini akan mendatangkan sifat-sifat keburukan kepada kita. Kalau kita banyak menggibah, banyak berbicara keburukan, ini akan mendatangkan keburukan bagi kita. Maka dalam masa kita keluar ini, kita banyakkan amalan. Jangan banyak berbicara yang sia-sia. Bila perlu kita banyak berjakarah. Apalagi yang keluar ini banyak orang-orang yang banyak pengalaman. Maka kita sering banyak mujakarah, bertanya bagaimana tentang mujakarah bab-bab ini, banyak bertanya gitu, karena kalau kita ni banyak bertanya, maka kita ni akan banyak menambahi daripada pengetahuan kita. Inilah hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, daripada masa-masa kita keluar jalan Allah Subhanahu wa taala ini, jangan kita lupakan maksud dan tujuan kita keluar jalan Allah ini. Yang pertama, kita maksud tujuan dari keluar jalan Allah ni adalah kita niat nak mengislah daripada diri kita. Apa yang mau kita islah? Yang pertama yang nak kita islah adalah perkara imannya. Bagaimana iman kita, keyakinan kita. Kita semua serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita merasa bahawa kita ni merasa kemampuan. Seandainya kita meninggalkan daripada anak kita, rumah kita, kita tawakalkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala bahawa Allah Subhanahu wa taala yang zat yang berkuasa, maha menjaga. Semua dalam penjagaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita ni tidak mampu menjaga. Kita tidak mampu merawat. Yang mampu menjaga adalah Allah Subhanahu wa taala. Inilah keimanan kita. Yang dah kita tinggalkan, jangan kita fikir-fikirkan lagi. Cukup kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana kita sedang keluar dari jalan Allah, tak mungkin Allah Subhanahu wa taala tidak menjaga. Sedangkan orang yang tidak keluar jalan Allah saja, Allah Subhanahu wa taala jaga harta, keluarga dan diri dia. Bagaimana kita yang sudah memperjuangkan daripada agama Allah, belajar untuk agama Allah Subhanahu wa taala, pastilah Allah Subhanahu wa taala lebih lagi untuk menjaga daripada harta, keluarga, anak yang kita tinggalkan. Inilah keimanan yang nak mesti kita betulkan keyakinan kita. Jangan fikir-fikirkan lain lagi. Yang kita fikirkan adalah bagaimana kita ni untuk memperbaiki daripada iman kita. Dan kita juga untuk memperbaiki daripada ubudiyah kita. Ini kesempatan. Ketika kita keluar jalan Allah ni, kita tinggalkan kesibukan-kesibukan, maka ada kesempatan kita untuk memperbaiki daripada ubudiyah kita, daripada amalan solat-solat sunnah kita, amalan-amalan solat sunnah wajib kita. Masya Allah. Dulu kita di rumah, solat 5 waktu kita sering lalai, sering menunda-nunda waktu. Apalagi solat subuh ni, Masya Allah, Kadang kita kerjakan solat subuh ni dah jam 5:30, kadang kita solat zuhur dah kita kerjakan jam 2, solat asar juga kita kerjakan dah jam 4. Ini kesempatan kita, kita sudah meninggalkan daripada pekerjaan rumah, meninggalkan daripada kesibukan mengurus anak. Ini kesempatan kita untuk menjaga daripada waktu solat. Waktu solat ni, kita sebaik-baiknya solat ni adalah di awal waktu. Supaya kita dah 10 hari ni kita dah latihan untuk menjaga solat tepat waktu. Nanti ketika kita balik ke rumah, maka kita akan, Allah Subhanahu wa taala akan beri kekuatan kita untuk memperbaiki daripada solat 5 waktu kita. Bagaimana kita juga menjaga daripada solat duha, Minimal solat duha ni 2 rakaat. Minimal. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, setiap hari kita ni mesti bersedekah. Anggota badan kita ni ada 360 persendian yang mesti harus disedekahi. Maka solat duha ini adalah salah satu pengganti daripada sedekah. Cukuplah kata Nabi SAW, kau solat duha 2 rakaat untuk mengganti daripada sedekah, daripada persendian. Maka solat duha minimal 2 rakaat. Dan juga bagaimana kita menjaga solat tahajud,
Karena solat tahajud ni, Masya Allah, bagaimana doa-doa kita mau ditunaikan daripada Allah, hajat-hajat kita mau ditunaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi kita enggan untuk melaksanakan solat tahajud. Maka orang yang enggan melaksanakan solat tahajud ni, maka Allah Subhanahu Wa Taala enggan untuk mengabulkan doanya. Manakah kita bangun awal, ya kan, sekurang-kurangnya kita bangun jam 3:30, kita dah solat tahajud 2 rakaat, 4 rakaat, ya kan. Selepas solat tahajud jangan lupa ditutup dengan witir 1 rakaat atau 3 rakaat. Ya kan? Kerana ini solah-solah sunat, ya kan? Ubudiah kita. Karena kita tidak tahu amalan-amalan yang mana yang Allah Subhanahu Wa Taala terima. Dan kita juga jaga zikir pagi petangnya, banyak-banyak beristighfar, banyak-banyak berselawat, ya kan? Banyak-banyak bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita usahakan baca Qur'annya minimal 1 hari itu 1 lembar. Ya kan? Minimalnya lagi 1 hari itu 1 ayat. Jangan sampai kita tinggalkan membaca Al-Quran. Maka baca Al-Quran ni, Masya Allah, banyak sekali fadilahnya, ya kan? Minimal kita bisa, jangan sampai kita tinggalkan. Maka wanita-wanita kita ni, Masya Allah, karena waktu untuk beribadah ni sangat sedikit, ya kan? Dah 1 bulan tu sudah dipotong dengan masa haid kita, ya kan? Maka sedikit sekali. Makanya wanita-wanita ni, apabila dia bisa menjaga amalan-amalan ni, ya kan, taat kepada suami, bisa menjaga daripada amalan-amalan, menjadi wanita soleha, maka Sayyidina Ali katakan, harta yang paling berharga ini di dunia ni adalah wanita soleha. Masya Allah. Maka kita nak belajar ni, menjadikan wanita soleha, menjadikan harta yang paling terbaik di dunia ini adalah wanita soleha. Wanita-wanita soleha ini, apabila dia berdoa, doa dia akan dihijabah oleh Allah Subhanahu Wa Taala lebih cepat daripada 70 wali. Masya Allah. Bagaimana untuk menjadikan kita wanita soleha ini? Maka kita harus menjaga daripada ketaatan kita kepada suami, ya kan? Menjaga ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan menjaga daripada ubudiah kita. Dan juga bagaimana kita belajar di sini untuk memperbaiki daripada muamalah kita, ya kan? Muamalah, hubungan, bagaimana kita dengan hubungan muamalah kita daripada jual beli, simpan pinjam, hutang piutang kita. Ada hutang, kita segera bayarkan. Ada janji, segera kita datangi, lunasi janji kita, ya kan? Ada pembicaraan-pembicaraan, jangan sampai kita janji-janji kita ni sampai kita lalaikan. Ini adalah muamalah kita, ya kan? Muasyarah juga, hubungan baik kepada kawan-kawan kita. Nah, hubungan baik ni, bagaimana untuk menjaga hubungan baik ni? Dengan banyak-banyak bersilaturahmi, banyak-banyak mendoakan, dan jangan banyak membicarakan keburukan-keburukan. Ini adalah muasyarah. Dan bagaimana kita juga untuk memperbaiki daripada akhlak kita. Masya Allah. Karena sempurnanya agama ini adalah akhlak kita. Maka dalam kita belajar di keluar jalan Allah ini adalah salah satu untuk memperbaiki daripada sifat-sifat yang mulia tadi. Imaniyah kita, ubudiah kita, muamalah, muasyarah, dan akhlak. Dan bagaimana kita juga keluar jalan Allah ini adalah untuk menyenangkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya kan? Dengan mengorbankan kesenangan yang sementara demi untuk mendapatkan kesenangan yang selama-lamanya di surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, ya kan? Nasihat-nasihat ini, ya kan, yang kita dengarkan ini, bagaimana kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita ini mampu untuk mengamalkannya, ya kan? Inilah hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, ya kan, yang dapat saya sampaikan. Ada baiknya datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ada kekurangan daripada diri saya sendiri, sebab daripada pengorbanan saya mungkin kurang lama daripada mengorbankan daripada agama ini. Maka inilah kepahaman yang dapat saya pahami, yang dapat saya sampaikan ini adalah semata-mata yang datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jaga kesatuan hati kita, ya kan? Jaga daripada amalan-amalan infirodi kita, dan jaga daripada amalan-amalan istimai kita. Karena inilah bekal kita nanti ketika kita dah pulang ke rumah-rumah kita masing-masing, ya kan? Bekal-bekal kita inilah yang dah hari-hari kita kerjakan, yang hari-hari dah kebiasaan-kebiasaan ini akan menjadi sifat. Kebiasaan-kebiasaan baik ini nanti akan menjadi sifat-sifat yang buruk nanti akan berubah menjadi sifat-sifat kebaikan. Asbab dari apa? Asbab daripada latihan kita daripada 10 hari, 15 hari, 40 hari, 2 bulan. Ini adalah maksudnya apa? Untuk memperbaiki daripada sifat-sifat keburukan menjadikan sifat-sifat kebaikan. InsyaAllah ya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala.
Ini saja yang dapat saya sampaikan. Lebih kurangnya saya mohon maaf. Ada baik yang datang daripada Allah, ada kekurangan daripada saya sendiri. Sempurnanya majlis, mari kita tutup dengan doa kifaratul majlis. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.